Карса культура дворечлӧн ыджыд зал. Сценаын видлӧны эмбур, репетируйтӧны спектакль. Не трогай меня. Гастрольӧдз кык лун водз сыктывкарса артистъяс петкӧдлісны Антон Чехов серти спектакль «Каштанка». Режиссёрыс Денис Рассыхаев. Тшӧтш сійӧ пуктіс мӧд постановкасӧ «Игра в фанты». Сюжет серти том йӧз ӧтлаын паныдалӧны Выль во. Шуӧны ворсны фантысь, но налы веськалӧны абу шмонитана тшӧктӧмъяс. И вот если вы посмотрите спектакль, что делают ребята? А мый вӧчӧны том йӧз? Ӧтилы колӧ звӧнитны тэрыб отсӧгӧ да шуны, мый лёк, скорӧй воӧ. Кодӧскӧ кольӧ, оз отсав мӧдлы. Либӧ со виын мортыс. Том йӧз чайтӧны, ставыс бур лоас. Некод оз кув, но... Збыль вылас мый вермас тӧдмавны видзӧдысь? Том йӧзлӧн театр уджалӧ Савин нима академическӧй драма театрын. Ворсысьяс зільӧны кыкнанлаас. Сыктывкарын «Игра в фанты» мунӧ камернӧй залын. Сійӧ 100-ысь этшаджык видзӧдысь вылӧ. Ухтаын ыджыд зал 900 морт вылӧ. Ворсысьяслы мог кутны воӧмаясӧс. Мы больше привыкли играть этот спектакль на камерной. Ми велалім ворсны тайӧ спектакль камернӧй сценаын, кор видзӧдысьыс этша. А ӧні ми ыджыд сценаын, и ми тадзи вӧчлім нин. И ми выльторъяс пыртам, мед видзӧдысь ставсӧ казяліс. «Игра в фанты» спектакль мунӧ 3 час. Медводдза юкӧнас ворсысьяс сценаӧ петӧны гримӧн. Мӧдас маскаяс усьӧны. В жизни же мы часто бываем дома одни, а в обществе другими, да? Это, ну, какую-то маску мы на себя надеваем. Олӧмын гортын ми ӧти пӧлӧсӧсь, йӧзын мӧдӧсь. Маска пасьталам и тадзи доръям асьнымӧс. А вермас лоны и мӧдарӧ. И мӧд актын тадзи лоӧ. Мыйкӧ лоӧ, и ставыс вежсьӧ. И найӧ лоӧны сэтшӧмӧн, кутшӧмӧсь эмӧсь. Республикаса молодёжнӧй спектакль торъялӧ виччысьтӧм формаясӧн, но сюрӧсыс оз вежсьы. Молодёжь ходит на молодёжь. Том йӧз ветлӧ том йӧз дорӧ. И кор ми шуам, мый тайӧ том йӧз театр, виччысям том видзӧдысьясӧс. Та могысь и воссьыліс театрыс. Спектакльяс торъялӧны, и эмӧсь миян видзӧдысьяс, кодъяс сӧмын тайӧ театрӧ и волӧны. Том йӧзлӧн республикаса театр странаын медтомъяс лыдын. Восьтісны сійӧс 2019-ӧд воын. Репертуарын чукӧрмис нин 10 спектакль, а апрель шӧрын петкӧдласны «Довлатов. Роман особого назначения». Сійӧ Сергей Довлатовлӧн олан туй йылысь.